हरिः ओम्। Shri Gurubhyo Namaha. These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Sriman Narayaniyam Dashakam 33 Shloka 7. Dhavan Ashesha Bhuvaneshu Dhavan Ashesha Bhuvaneshu Dhavannashesha Bhuvaneshu Dhavannashesha Bhuvaneshu Bhiya Sa Pashyan Bhiya Sa Pashyan Dhavannashesha Bhuvaneshu Bhiya Sa Pashyan Dhavannashesha Bhuvaneshu Bhiya Sa Pashyan Vishwatra Vishwatra Chakram Api Te Chakram Api Te Chakramapi Te Vishwatra Chakramapi Te Vishwatra Chakramapi Te Gatavan Virincham Gatavan Virincham Vishwatra Chakramapi Te Gatavan Virincham Vishwatra Chakramapi Te Gatavan Virincham Dhavannashesha Bhuvaneshu Bhiyasa Pashyan Vishwatra Chakramapi Te Gatavan Virincham Kaha Kala Chakram Kaha Kala Chakram Kah Kala Chakram Kah Kala Chakram Ati Langhayati Iti Apastah Kah Kala Chakramati Langhayati Kah Kala Chakramiti Langhayati Iti Apastah Ityapastah Kah Kala Chakramiti Langhayatityapastah Kah Kala Chakramati Langhayatityapastah Sharvam Sharvam Yayau Sa Cha Yayau Sa Cha Sharvam Yayau Sa Cha Bhavantam Avandata Eva Bhavantam Avandata Eva Bhavantam Avandataiva Bhavantam Avandataiva Bhavantam Avadandataiva Bhavantam Avadandataiva Sharvam Yayau Sa Bhavantam Avandataiva Sharvam Yayau Sa Cha Bhavantam Avandataiva Kah Kala Chakramati Langhayatityapastah Sharvam Yayau Sa Cha Bhavantam Avandataiva Kah Kala Chakramati Langhayatityapastah Sharvam Yayau Sa Cha Bhavantam Avandataiva Dhavannashesha Bhuvaneshu Bhiyasa Pashyan Vishwatra Chakramapi Te Gatavan Virincham Kah Kala Chakramati Langhayatityapastah Sharvam Yayau Sa Cha Bhavantam Avandataiva Dhavannashesha Bhuvaneshu Bhiyasa Pashyan Vishwatra Chakramapi Te Gatavan Virincham Kah Kala Chakramati Langhayatityapastah Sharvam Yayau Sa Cha Bhavantam Avandataiva Dhavannashesha Bhuvaneshu Bhiyasa Pashyan Vishwatra Chakramapi Te Gatavan Virincham Kah Kala Chakramiti Langhayatityapastah Sharvam Yayau Sa Cha Bhavantam Avandataiva Dhavannashesha Bhuvaneshu Bhiyasa Pashyan Vishwatra Chakramapi Te Gatavan Virincham Kah Kala Chakramati Langhayatityapastah Sharvam yayau sa cha bhavantam avandataiva.